Assisteremo all'incontro sulla divisione di presi dei 66 programmi in tre riprese da tre minuti. L'incontro è offerta in arrivo studio osteopatico di Claudio Faglia in cienica sassarese e in carna immobiliare. Combatto all'angolotura del team RCA Nicolò Marcianis Combatto all'angolotura del team RCA Matteo Donnello Adesso la ricompo di Silomario Pirù Adesso la ricompo di Silomario Pirù Adesso la ricompo di Silomario Adesso la ricompo di Silomario Calma, calma, calma Calma Matteo Calma Matteo Calma Matteo Bravissimo Girole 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 Bravissimo Bravo bravissimo bravissimo scendete con la gamba e girano bravo bravissimo bravo bravo stavi lì stavi lì non fanno salire con quelle ginocchia bravo bravissimo calma calma respira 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 fai volume uno al mezzo molto bene respira giù col curo respira calma sta molto bene un po' solo dentro sul piangolo giù giù sentiamo le gambe continui a fare il volume perfetto non straccare giù col curo giù col curo guarda che sta girando alla tua sinistra bravissimo fai pressione molto bene un minuto vengono giù lavora anche sui suoi vicini lavora anche sui suoi vicini giù col curo Teo giù col curo Teo giù col curo calma 45 secondi 45 secondi una mano spari cazzate che sto bravo nella casa forza fai volume fai volume giù col culo bravo giù col culo giù col culo 20 secondi bravo teni la posizione bravissimo bravissimo 15 secondi molto molto bene non spreccare non spreccare non mi ha fatto difendere spreccare molto bene col curo il tuo curo maschio 2 secondi 2 secondi fai vai calma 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 guarda che se la fa il testo adesso calma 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 giù col culo non fanno girare giù col culo chiedelo lì chiedelo lì due minuti e mezzo molto bravo si giù col culo staverezza bravissimo bravo no no bravo giù col culo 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 si si dice le cittadine guarda il dipolo non stressati sulla tua braccia tienilo lì e fai volume Calma, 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 ciucco il culo e calma, fai volume, fai volume, non avere fretta, non avere fretta, bravo, stai giù col culo, ora e mezzo, ora e mezzo, fatta Deo, ora e mezzo, mi stai mettendo di te, giù col culo e avanza con il tuo ginocchio, avanza, bravissimo, calma, calma, calma Matteo, calma, bravissimo, chiudi le ginocchia, perfetto, bravo, occhio, giù, bravo, dai due colti e fai base, due colti e fai base, calma, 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 un minuto, calma, non mischiare niente, calma, volume, calma, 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 bravo, tienilo giù, tu hai due colti e fai base, bravo, perfetto, due colti e fai base, perfetto Teo, perfetto, perfetto Teo, calma, calma, aspetta, aspetta, aspetta Teo, bravo, aspetta, aspetta, calma, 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 aspetta, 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 calma, acerto, vor volto a te, guztra, la cpa e liksom tu sono, la cpa, paura, da cpa, Grazie! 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 Calma! Giù calcura! Perfetto! Due e mezzo! Calma Matteo! Calma! Non è bene fredda! Non è bene fredda! Giù calcura! Calma! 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 Perfetto! Perfetto! Giù al culo! Pietrano! Resta lei! Isola quella schiazza di gamba! E fai postura! Due minuti! Scrolla il braccio destro! Scrolla il braccio destro! Controllati la testa con la sinistra! E scrolla il destro! Bravo! Ora pulisci! Bravo! Lano! Lano! Chiudi le gambe! Fai basse! Giù! Col culo! Stai lì! Una e mezzo! Una e mezzo! Colisci e coltone di le braccia! Colisci e coltone di le braccia! Giù al culo! Giù al culo! Giù al culo! Giù al culo! Un minuto! A te non fa' cazzate! Un minuto! Volume! Volume! Volume Teo! Bravo! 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 Volume Teo! Tieni lì! Tieni lì! Non rischiare niente! Venti a cazzo di secondi! Giù al culo! Cazzo di culo! Cazzo di culo! Cazzo di culo! Venti a culo! Venti a culo! Tutto in culo! Tutto in culo! Tutto in maulia! Stai lì vanno! Sei ti bello! Sei ti bello! Sì, sei ti bello! Sì, sei! all'aglio rosso Matteo Moreno!